C'est le verrouillage de mon compte Twitter pendant 7 jours. Hein. Donc je voudrais vous en informer parce que c'est un verrouillage arbitraire. On s'en bat les couilles. Et puis pour la France. C'est là où tu vois quand même le niveau de réactionnaire de la qui dans une campagne électorale. La Messe est un mystère, là aussi, de mieux comprendre le mystère de la Messe, la situation des temps, bien sûr, comme vous, mais aussi pour les citoyens. Le mystère de la Messe, des fois, c'est même celui que c'est d'être. Parce qu'il, c'est tout à l'heure. Regarde, il y a un château.